Good day everyone, my name is Bernie Silong from Section Juliet. So today akong i-discuss ang provision. So unsa man ang provision? So according to PD 968, provision is a disposition under which a defendant after conviction and sentence is released subject to condition imposed by trial court and to supervision of probation officer. So ang PD 968 is the amend sa Republic Act 10707. So naanay bagong definition ang provision. So according to Republic Act 10707, provision is a privilege granted by the state under which a defendant after conviction and sentence is released subject to condition imposed by trial court. So unsa ba mga aning provision? First is dapat ang isa ka defendant is convicted by final judgment og ang iyahang sentence is dili mo exceed og 6 years. So within 15 days ang defendant is maghatag og mag-apply og application for probation. Then after after niya magsabi sa trial court og asa siya na convict og sa final judgment, ang iyahang sentence is temporarily suspended. Then pwede siya maka-bail or recognizance. When you say bail, either monetary or property. Monetary, which means kwarta nga imong i-piyansa. Then property, either balay bana, yuta or sakyanan. After si trial court mo adto kang prosecutor. Din sa prosecutor within 10 days maghatag siya og comment. Then si trial court maghatag og referral order kadto kang probation officer or CPPO. Then si CPPO mag-conduct og PSI or post-sentence investigation within 10 days. Then within 60 days rather. So within 5 days si CPPO og initial interview kang defendant, or which means kang petitioner. Petitioner mo ni siya ang nag-apply og application for probation. Then within 72 hours, if si petitioner is dili mo appear sa pagpatawag niya, mahimo siyang absconding petitioner. Yung si absconding petitioner, mo na siya ang usa ka petitioner nga nag-apply og provision nga wala mo appear during sa pagpatawag niya. Then if siya mo appear, then accomplish worksheet. Then second is waiver cum authorization kang petitioner. Then after mag-conduct din og collateral information. Then ang collateral information naa siya ay duha ka parts: full-blown courtesy investigation or partial courtesy investigation. When we say full-blown courtesy investigation, mo ni siya ang tibuok pagkatao sa petitioner. Then partial courtesy investigation, muna siya ang mga gikan sa pagkabata o asa siya nag-eskwela anak. Then after sa PSI, then mo dito kang court. Si court mag-decide within 15 days either i-deny ba siya for probation or granted. If i-deny siya sa pag-apply for probation, mag-serve siya sa sentence sa prison. Then ang katong iyang sentence, katong na-suspend niyang sentence is i-continue na to dito sa prison. If mag-granted, mahimo siyang statutory right. Then si court mag-issue og probation order. Then ma-take effect na siya within the issuance.
Then ang period of probation, not more than 1 year, then but not exceeding 2 years. Then ang isa is more than 1 year but less than 6 years, then dili siya ma-exceed og 6 years pod. Then may mo na siyang probationer. Probationer mo na siya ang naka-apply na po og application for probation. Then si probationer must report 72 hours for receipt of probation order to probation officer. Then if si probationer dili mo report, si court is mag-issue siya og violation report. Then ang katong probationer mahimo na siyang absconding probationer. Kung siya absconding probationer is naganta na siya og probation, pero during sa pag-report niya sa kada month wala siya mo appeal. Then ang trial court maghatag siya og mag-issue og warrant of arrest sa kang absconding probationer. Then after ana balik siya sa prison. Then if mo report siya, then if sa within 72 hours mag-report siya, then mo continue ang iyahang kuan sa probation. Then mag-report siya og sa iyahang sentence kada bulan, once a month. And next is mag-proceed sa violation of probation of condition. So ang katong probationer, if mag-violate siya og probation condition, if na may makakita sa iya, mo to siya ang informant. Ang informant mo na siya ang mag-inform nga wala na bayad or wala reward. Then sa informant mag-report sa probation office nga ang isa ka probationer is nag-violate siya og sa probation condition. Then si supervising probation officer mag-conduct og post fact-finding investigation, either veracity and truthfulness. Then after, si SPO or supervising probation officer is mag-prepare og violation report, pero ang approval ana o gi-review na po na siya kang CPPO. Then after sa pag-preparation report, si trial court is mag-issue og warrant of arrest para kang probationer. Then si probationer is mag-adto sa summary hearing, summary hearing. Then si probationer is naa siya right to be informed, may post bail, then right to counsel, or pwede siya makakuha og abogado. Then si state is represented by prosecuting officer. Then after si trial court na ay tulo, continuance ba, revocation or modification. Continuance if makita ni trial court na si probationer is wala lang ang iyang violation. Then ang katong iyang sa probation is mo continue. Then revocation if makita nga si probationer is nag-violate gyud sa probation condition, mag-serve siya sa original sentence in jail or prison, then pwede po siya modification, not appealable ni siya by sentence. So modification mo ni siya ang when can the court modify conditions for probationer rather, anytime during supervision, then after summary hearing, upon application by probation officer or probation himself. So modification pwede mo ni siya ang modify pa if sa pwede pa ba siya sa probation or mag-serve na din siya o original sentence niya sa prison or jail. So
let's proceed for determination of probation. Si probation officer is mag-submit og termination report or service say final report. Kanas man siya pwede mag-submit og final report. Sa new law before 5 days before, then sa old law is 30 days before the expiration of probation period. Asa si probationer mag-submit og final report dito siya kang trial court. This trial court is examine niya kung og tama ba gid ni ang i-submit niya. Then after ana, si trial court is maghatag og termination order if kadtong probationer is ma-extinguish na siya sa criminal liability, then ma-restore na ang iyang civil or political rights. Then ang probation office is i-close ang probation case and keep client's case file. I-keep niya to ang file sa isa ka probationer kay para if maka-violate man ang probationer, dili na siya pwede mo apply otro og application for probation. Thank you.